Ben bir karara vardım Atıf. Gereğini ise yapacağız. Hiçbir suç cezasız kalmaz. Eğer Fırat Kazan bu çetenin bir üyesi ise cezasını mahkemeler verecek. Kararı alırken zorlandın galiba. Üzgün görünüyorsun. Pek mutlu değilim tabii. İyi o zaman ben düğmeye basıyorum. Efendim babacığım? Yok. Bir iki güne geleceğim eve. Her şeyin sonuna geldik zaten. Yakında tehlikeli hiçbir şey kalmayacak. Ben şimdi müsait değilim. Arayayım mı seni? Tamam. Demek baban kaçırılmadığını biliyordun. Babamdan böyle bir durumu saklayamazdım. Aslında sürecin başından beri her şeyden haberdar. O da epey bir rol yapmak zorunda kaldı. Yalnız bir gün sonra arayıp haber verdim çünkü... Biliyor musun benim annem kalp hastası. Aslında biraz da o yüzden haber verdim. Sen yorgun gözüküyorsun. Bana bak, istersen kal burada. Ormana falan çıkar yürürsün, iyi gelir. İyi fikir aslında. Her şey üst üste geldi. Şadiye çıkıyor biliyor musun? Gerçekten mi? Çok güzel haber. Hadi hayırlı olsun. Ağlama. Bu da geçer. Bu geçmez. Kalbimi söküp aldı yine. Geçmez. Hayırsız o be. Ne zaman gördün ki onun ayrını? İşine bak sen. Sana kimseden hayır gelmez. Ben yalnız kalmaya mahkumum. Hayatım boyunca yalnız kalacağım. Sevemeyeceğim kimseyi. Çocuklarım olmayacak. Mutlu bir ailem olmayacak. Bir lanet var benim üzerimde. Ne olmuş? Tek başına paşalar gibi yaşarsın. Aç değilsin, açıkta değilsin. Paran var, pulun var, işin var. Kocan da olmayı versin. Salak. Hiçbir şey bilmiyorsun. Aptal aptal konuşma. Büyüyünce görürsün. Al bunu zaten dersten kafasını kaldırıyorum ki. Ne anlar aşktan meşten? Bir bildiği o zengin oğlanı uzaktan iç geçirmek işte. Görüyoruz olan peşinde koşanların halini. Alo baba. Kusura bakma az önce konuşamadık. Fırat Bey'in durumu netlik kazandı. Delillerin hepsi ortada. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Senin şu bankayla bir konuşman lazım. Adamların kulağına biraz kar suyu kaçırmakta yarar var. Biliyorsun 1000 tane kredimizde Fırat Kazan'ın imzası var. Sonra şaibe altında kalmayalım. Tamam? Hadi görüşürüz. Fırat'cığım, bak bu çorba çok hafif. Biraz içmeye çalış ne olur. İyiyim ben Irmak. Sabahki yaptığın çay iyi geldi zaten. Mideni üşütmüşsün işte. Ne olur birazcık iç şunu. Öter. Hadi sen de sabahtan beri hasta bakıcılık yaptın bana. Geç olmadan git istersen. Yarın da geçmezse doktora gideceksin ama. Söz ver bana.
Söz. Bir şey olursa ara beni. Ablamla gelir seni alır hastaneye götürürüz tamam mı? Hadi iyi dinlen. Irmak. Gerçekten sağ ol. Gidip yatacağım tamam mı? İyi geceler. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.